Grüßt eich miteinand. Ja, ma sieht's un ma riecht's in der Früh scho, der Herbst is da. Aber des Herbstsei, des hat aa noch an annern Vorteil. Ma hat wieder a bissel mehr Zeit, Kraft zu tanken an Kraftorten, a bissel mehr ins Innere zum kemma, a bissel mehr in die Stille, die wo im Sommer net so da is, weil da müssen ma draußen was erleben, da will ma was mache. Un ich hab natürlich aa was gmacht die letzten Jahre, un zwar a neies Buch gschrieben. Dornröschen ist längst aufgewacht. Un jetzt is es endlich da. Des is es. Da hab ich's in der Hand. 208 Seiten, ganz viel Gedichte, wunderbare Fotos, auch ganz viel von meiner Frau Susanne und Geschichten, Gedichte, die ich jetzt wieder vortragen darf auf die Lesungen. Am 29.9.23 erscheint das Buch ganz offiziell am Premierentag, und zwar im Bauernhausmuseum in Erding, und in die Buchhandlungen, in die regionalen, ist das Buch zum Kriegen. In der Dorfner Buchhandlung, im Erdinger Lesezeichen, im Leseglück Erding, im Libretto in Haag, in der Bücherstube Wartenberg, bei Pustet in Freising und, und, und. Bei Fotoböld in Isen. Und natürlich direkt bei mir auf meinem Account, könnt's a PN schicke, Instagram oder bei Hirnkastl und Herz oder auf wolfgang-hofer.de. Kemmt's zu die Lesungen, schaut's auf meine Homepage und schaut's euch dieses Buch an, wo ich euch wirklich sehr ans Herz leg. Es sind Texte übers Innehalten, über die Ruhe. Auch was zum Lachen ist natürlich dabei. Nachdenkliche Verse. Es ist ein bissel politisch worden. Klar, die letzten Jahre waren ja auch durchaus nicht ganz einfach für viel von uns. Und deswegen ist das natürlich auch da in dem Buch enthalten. Es spiegelt sich da drin auch ein bissel wieder. Aber ich denke, es ist für jeden was dabei, wie in alle meine Bücher. Aber da ist diesmal halt wieder und erneut viel Herzblut drin, wo ich mich frei, wenn ihr mitkommt mit mir und euch das Buch gönnt. Vor allem für einen kleinen Verlag wie unserem ist das ganz, ganz wichtig, auch für die regionalen Buchhandlungen, dass ihr da hingeht, direkt bei denen kauft oder bei uns im Verlag. Es kostet 15 Euro das Buch. Es ist auf 150 Stück limitiert und die Bücher sind auch alle nummeriert diesmal. Das heißt, ihr kriegt euer ganz persönliches Buch, wenn's in den Buchhandel geht oder wenn's auf eine Lesung kommt oder wenn's es direkt bei mir bestellt. Dann wird das Buch nummeriert. Und ich find das auch ganz was Besonderes, wenn man das dann so weiß. Und wer will, der kriegt natürlich auch gerne eine Signatur rein. Die ist nicht automatisch dabei. Ja, also, jetzt geh ich einmal ganz kurz noch in das Buch rein, damit ihr mal ein bissel was seht. Und zwar da, jetzt wart einmal, wie mach ich jetzt das? Jetzt muss ich mir das irgendwie, das ist immer schwierig, gell? Ja, ich zeig's euch so. So geht's, genau. Also ihr seht einmal, da haben wir ein Gedicht über Wien. Das war für meinen guten Freund Andi. Dann haben wir da ein bissel was über Automaten. Kaugummiautomaten, das fand ich auch ganz ein lustiges Thema einmal. Dann haben wir auch sowas wie diese Fotos wie das da, hoppala. Ja, es muss auf der anderen Seite irgendwie sein, dass ich euch das gescheit präsentieren kann. Ihr seht, ich bin da kein absoluter Videoprofi, aber das muss man, glaub ich, auch nicht sein. So, jetzt passt auf. Da haben wir noch was über die Fahnealm. Jetzt sieht man's ein bissel. Das ist in Südtirol, also auch wieder so ein Platz, wo ich einfach mal innegehalten hab, Stillstand gehabt hab. Ja, also, ich denk, es ist für jeden was dabei. Die Texte, ihr kennt ja meine Texte, ich hab ja so viele Online-Lesungen gemacht. Ich darf mich einfach unglaublich freuen, wenn ihr interessiert seid an dem Buch, das euch sicherlich ganz viel Herzkraft bringt und ganz viel Freude. Und mich freut's natürlich auch, wenn jemand Interesse hat dran. Also, macht's es gut. Euer Wolfgang F. Hofer vom Verlag Hirnkastl und Herz. Pfiat euch.